ʻAe, aloha kākou. Mahalo ke kipa ʻana mai iā mākou uh, ma kēia hālāwai ʻenehana nei. Uh, ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a me aʻu nō aia nō he mau kānaka. Mahalo uh, ka he ʻohana nō. No laila, uh, he uh, aia nō me aʻu ʻo Kaipolani Kim me kāna keiki kāne ʻo Makakehau Kim. Aia nō ʻo Hualaʻi, kuʻu ʻohana kaikamahine, a Nani Kehau a me Lono. ʻAe, no laila, uh, ʻo kēia nā ka manawa na Hualaʻi e hoʻokele i ka haʻawina e pili ana iā Kāwika a me Kolia, kēlā moʻolelo kaulana, a e kūkā kamaʻilio ana i kēia lā no ia moʻolelo. A ma mua o kēlā, e hoʻomaka kākou me ka pule, a makemake e noi iā ʻoe e um, Nani Kehau e, e pule wehe ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō. Mahalo. E pule kākou. Um, e ke Akua Mana Loa, ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia lā. Um, i hiki ke aʻo mau i nā mea e pono ai no ko mākou ola a e hoʻopōmaikaʻi iā mākou a me ko mākou mau ʻohana a e hoʻopōmaikaʻi i nā mikioneli a me nā alakaʻi o ko mākou hale pule. A mahalo iā ʻoe no nā mea a pau. Aloha mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e uh, Nani Kehau, no laila nāu nō ka manawa e Hualaʻi. Mahalo. A mahalo pū iā Lono, nāu nō e ʻano kalaiwa i kēia haʻawina. Mahalo. Okay, no laila, um, ʻanoʻai me ke aloha iā kākou pākahi a pau. Uh, pīhoihoi au i ka hoʻokele ʻana i kēia pule, kēia pule no kēia haʻawina. Um, a ʻo ka uh, poʻo inoa o kēia haʻawina ʻo ia hoʻi ʻo No Iēhova ke Kaua. Um, ma ka noʻonoʻo koke ʻana e pili ana, or ka heluhelu koke ʻana i kēia poʻo inoa, ua ʻano huikau au ma ka hoʻomaka ʻana ʻoiai manaʻo wau, okay, no Iēhova ke kaua, ʻaʻale ʻo Iēhova kekahi ʻano kanaka e mamake nui ai ke kaua, akā, um, ma nā moʻolelo a ma a kākou e heluhelu ana, e hikaloi ana i kēia lā, hiki ke ʻike, um, ua hoʻokele nō ʻo Iesū Kristo i um, nā kaua he nui ma um, me Kāwika. No laila, um, pili kēia mau moʻolelo i Kamuela ʻEkahi lāua ʻo Kamuela ʻElua. No laila, hiki ke hele i kahi kiʻi aka ʻē aʻe. Okay, no laila, no ka hoʻomaka ʻana, he aha kekahi o nā kōlia i loko o ko kākou ola i kēia lā? Um, hiki ke noʻonoʻo e hiki iaʻu ke hoʻopuka i kekahi. Manaʻo wau kekahi o nā kōlia, kekahi kōlia, kōlia i loko o ko kākou ola, ʻo ia hoʻi um, nā um, manaʻo wau ka ʻenehana, keu hoʻi no ko kākou hanauna um, ma ke ʻano he haumāna um, ma ke kulanui, ʻo ka ʻenehana kekahi o nā kōlia ma ko kākou ola ʻoiai nui nā ʻano mea hiki ke um, ʻike ʻia nā mea maikaʻi ʻole, nā mea maikaʻi paha. Um, a na kākou ke kuleana e koho i nā mamake hoʻomau i nā hana kūpono ʻole o ka ʻenehana e hōʻike iā kākou a i ʻole e hoʻo, ʻano hoʻololi i ko kākou um, kuanaʻike a hoʻohana i ka ʻenehana no ka mea maikaʻi. No laila, um, ʻAnakē Kēhau, he aha kekahi o nā kolia āu e ʻike ai i loko o nā ola o kekahi a i ʻole i loko o kou ola? ʻO kekahi mea ʻo ka um nā ʻano ʻano like me kāu i hoʻopuka mai ai a hoʻopili wau i i loko o ke ola he mau uh i loko o ka uh ka lā he mau hola a he aha ana kaʻu e hana ai. No laila um uh A ʻo kekahi o nā kolia, ʻo ia nō nā ʻano koho like ʻole e loaʻa ana a e like me kāu ka ke koho pono i uh i ka hana e hana ʻia ana. Inā nō e komo piha ana i ka hana a i ʻole ʻauana a nānā i ka um social media kēlā ʻano. No laila, ʻae, um ʻo ia nō kaʻu e noʻonoʻo nei i kēia mau lā, kēia manawa. Mahalo. ʻAe, pili ke koho ʻana, a ʻo kēlā kekahi makana a a ke Akua i hāʻawi mai iā mākou um, ma ʻaneʻi. Um, he pōmaikaʻi a kekahi manawa um, he mea e ʻano hāʻawi ai iaʻu i, e, e ʻano hoʻomakaʻu ai iaʻu ʻoiai hilinaʻi ʻo ia iaʻu um, ma ke koho ʻana i ke ala kūpono um, e koho ai. No laila, um, ma ka holo ʻana o kēia haʻawina, hiki iā ʻoukou ke ʻano hikaloi e pili ana i ko ʻoukou mau kolia a pehea e um, kūpaʻa ai ma kēia, ma ke ola i loko nō o ka loaʻa o nā kolia i loko o kou ola. Okay. Kahi ʻē aʻe ke ʻoluʻolu. Okay, no laila, ka, ka moʻolelo o Kāwika. Uh, ʻo kēia kekahi moʻolelo kaulana loa aʻu e aloha nui ai. Um, a no ka hōʻuluʻulu wale, Uh, ʻo Kāwika kekahi o nā keiki kāne, ka muli loa o, um, o ka ʻohana, a ua, a he keiki kāne e hānai a mālama wale ai i nā hipa o ka ʻohana. Um, ua akamai ʻo ia, ua naʻauao, akā ʻaʻole i ʻano nānā ʻia ma ke ʻano he he pūʻali, he ʻano koa. Um, a i ka pu, uh, ke kupu ʻana mai o kēia kaua, ua hōʻea mai ʻo Kolia, kekahi kānaka, kekahi kāne nui loa, kiʻekiʻe loa kekahi, um, a weliweli loa. A hiki ke ʻike ʻia ma ke kiʻi ka ʻokoʻa ma waena o ka nui a me ka liʻiliʻi o Kolia lāua ʻo Kāwika. Akā, ma ka wā o kekahi mau lā, ua hoʻomau ʻo Kolia e ʻano hoʻo e ho ʻano weliweli e hoʻomakaʻu i nā koa, um, akā, ua hilinaʻi ʻo Kāwika iā Iesū Kristo, um, iā ke Akua e hoʻopau i kēia ʻano koa, kēia, um, ma waena o lākou. A Mamake nui au i loko o ka i, i loko o ka Paipala ua ʻōlelo ʻia ʻaʻole ʻo ia i lanakila ma kona ikaika iho, ʻoiai ua ʻike ʻia ʻo ia he ʻano ikaika ʻole, akā ua lanakila um, ma muli o Iesū Kristo. A ua hoʻohana wale ʻo ia i kona ʻano, kona ʻike a nā kālena āna e i loaʻa ai um, no ka hoʻopau pono ʻana i kēia kaua. Um, loaʻa kekahi o ʻoukou kekahi mau manaʻo e pili ana i kēia moʻolelo? He aha kāu i mamake ai? He aha kekahi ʻano haʻawina āu i loaʻa ai mai kēia moʻolelo? ʻO kekahi, ʻo kekahi mea ma kēia ʻano pōʻaiapili, he, Hiki ke ʻike, ahuwale, koho ke Akua i ka mea ʻuʻuku loa, ka ʻAe. mea manaʻo ka poʻe a pau, ʻaʻole loa e hiki ana ke lanakila ma luna o kēia mea nui, ʻaʻole hiki. A pēlā ke Akua, no ka mea, mamake ʻo ia e ʻike kākou ka poʻe, aia iā ia ka mana. A hoʻi kēlā i ka, ke poʻo inoa o kēia haʻawina, um, na ke Akua ke kaua, ʻeā, nāna nō. Me ka manaʻo, ʻaʻohe kānalua iki na ke Akua nō i lanakila ma luna o um, Kolia. ʻO ia ke kumu o ke koho ʻia o ka mea liʻiliʻi loa. A pēlā pū kākou, ʻo kākou ka liʻiliʻi loa i waena i mua ona, liʻiliʻi loa kākou ma ka pākahi, akā, ma ka nānā ʻana iā ia, hilinaʻi piha ʻana iā ia, e hiki ana ke lanakila ma luna o nā mea a pau. Mahalo. ʻAe, a ua kupu mai kekahi nīnau um, a kākou e nīnau mau ai iā ke Akua. Um, pehea au, or no ke aha ʻoe i, ko, i koho ai au, iaʻu no ka, no ka hoʻoponopono ʻana i kēia mau pilikia i ʻole ka, um, ke kūlia ʻana i loko o kēia mau pilikia. Um, a ua pane um, helu ʻekahi o ʻAnakē e pili ana i loko nō ka um, liʻiliʻi a i ʻole ka ʻuʻuku o kākou ka poʻe kānaka, hiki iā ia ke hōʻike aku i ka poʻe ʻē aʻe nāna ka mana a inā hilinaʻi nō kākou a pau iā ia i kona mana um, i loko o ko kākou ola, hiki nō ke kūlia pu, a puka. Um, ʻae kekahi mahalo. Ok, no laila, ʻo kēia kekahi paukū um, e ʻAnakala Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia ke ʻoluʻolu. ʻAe. A e ʻike kēia ʻaha kanaka a pau, ʻaʻole e hoʻōla mai ʻo Iēhova me kahi paua, a kahi pahi kaua, a me ka ihe, no ka mea, no Iēhova ke kaua, a e hāʻawi mai ʻo ia, a e hāʻawi mai ʻo ia iā ʻoe I loko o ko mākou lima. Mm -hmm. He aha kou mau manaʻo uh, i kupu mai i loko o kou noʻonoʻo? Mm. Aia nō i loko o ka poho lima o Iēhova ka mana e, e hoʻolanakila ai i kēia kaua. A ʻo Kolia, manaʻo ʻia he ʻano hōʻailona kēlā no ka hoʻomake e, o mm. nā poʻe ʻenemi iā kākou nā Pehea lā? A na kēia make e hoʻomake iā kākou, e. E make ana kākou a pau loa. ʻIke nō hoʻi kākou i kēlā hopena, e make ana nā poʻe a pau. Akā, ʻaʻole kēlā ka palena pau o ke ola. A manaʻo ʻia, ʻo ia ka palena pau, e, ʻo ia ke kumu no ke kaumaha nui o nā poʻe, no ka hilinaʻi ʻole paha i kēia ʻoiaʻiʻo a ke Akua i hāʻawi mai ai iā kākou. A he aha ka, he aha ke kī e wehe ai kēia puka? ʻO ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, na ke, nona ka, ka mana e wehe ai kēia ʻīpuka e hoʻi hou ai kākou me nā poʻe i hala, nā poʻe i hoʻokaʻawale ʻia mai iā kākou mai, ʻo ia hoʻi ka ʻohana, nā poʻe kūpuna i hala, na Iesū ke kī e hoʻolanakila ai i kēia kaua. Mm. Mahalo. Mahalo nui au i kēlā manaʻo o, ʻo Iesū ke kī no um, ka hoʻopau ʻana i nā kaua. Um, keu hoʻi no kēia moʻolelo e pili ana iā Kāwika me Kolia. Um, ʻae, pololei loa kēlā. Uh, mamake nui au i kēia manaʻo o ʻaʻole ʻo Iesū ka pahi a i ʻole ka ihe wale nō, akā, ʻo ia nō ke kaua, ʻo ʻo ia, loaʻa iā ia ka mana i loko o kēia um, kaua holoʻokoʻa, ko kākou ola. Um, a e hāʻawi mai ana ʻo ia iā ʻoe i loko ko kā, i loko o ko mākou lima. ʻO ia hoʻi, um, e ʻae ana ʻo ia, e hāʻawi ana ʻo ia i ko, i kona mana iā mākou i loko o ko, ko kākou ola inā ʻae. um, kākou iā Iesū Kristo a me ke Akua i kēlā mana i loko o ko kākou ola. Um, ua hoʻokomo au i kēia kiʻi me ka manaʻo um, o nā mikioneli ka, a me ka hale laʻa. ʻO ke kuleana o nā mikioneli, ʻo ia hoʻi ka hōʻike ka um, ke kono ʻana i ka poʻe a pau iā Iesū Kristo. A ma loko o ka hale laʻa kahi e e ʻike maoli ai i ke aloha a me ka um, a me nā pōmaikaʻi o ka ʻeuanelio i loko o ko kākou ola a me nā, nā ola o uh, nā kūpuna i hala a me ko kākou ola kekahi. No laila, um, e hoʻomanaʻo kākou i ke koʻikoʻina o, o nā hale laʻa i loko o ko kākou ola, ʻoiai ua hāʻawi nō ʻo Iesū Kristo me ke Akua i kēia mau pono kaua i loko o i loko o ka honua e um, e kūlia a ʻano paio mau i loko nā kaua o ke ola. Um, a i ka E Hualaʻi, he manaʻo koʻu, hoʻopili pū. Manaʻo wau, ʻae, ʻo Kolia, he kanaka nui ʻo ia. ʻEiwa paha kapuaʻi ka mea i ʻōlelo ʻia. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, aia nō ʻo Kolia i loko o kākou iho, e. ʻO wau ʻo Kolia, ʻo wau ka mea e hoʻopilikia nei i ka hana a ke Akua. No laila, pehea ʻo ke Akua e hoʻolanakila ai, pehea ʻo ke Akua e lanakila ai kēia kaua kūloko, ʻaʻole kūwaho, kūloko. A manaʻo wau kāu mea i ʻōlelo mai ai, he mea nui ka ke kono ʻana i ke Akua e komo, e komo i loko o kēia hale, e komo i loko oʻu i ka wā e heluhelu ai i ka Paipala. Inā ʻaʻole wau kono aku iā ia, ʻaʻole lanakila ana. No laila, ʻo ia ke kāpena, ʻo ia ka ka ke poʻo nui, a ka haku nui o kēia kaua nei, e? A me ia hiki ke lanakila ma luna o nā mea a pau. Akā inā ʻo wau hoʻokahi, ʻo wau koʻu kolia maoli. No laila, mamake wau e lanakila kēia kaua kūloko. Oh, mahalo wau i kēlā manaʻo. A, um, ʻae, pehea e lanakila ai i kēlā kolia i loko i loko o kākou. A um, ma ke kiʻiaka ʻē aʻe e ʻike koke ana um, pehea e paio ai i nā kolia i loko o kākou, um, i loko o kākou. Um, Ma ka holo ʻana o, ʻae, ma ka holo ʻana o um, nā paukū ma Kamuela, ua, ma hope o kēlā kaua, ua holo nō nā makahiki, a ua, um, ua walaʻau nui ʻia e pili ana i ka pilina ma waena o Kāwika lāua ʻo Iokana, Ionakana. Um, a he mea liʻiliʻi ma ka Paipala, akā ua nani loa, no laila ua manaʻo wau e hoʻokomo i loko, ʻoiai um, ʻo kēia kekahi haʻina helu ʻekahi um, a hiki ke hoʻopili i loko o ko kākou ola, um, pehea e e paio ai i kēlā mau kolia i loko o kākou iho. Um, no laila, ʻo Ionakana, he, um, he, ua, ua lilo ʻo ia i hoa pili, um, helu ʻekahi, um, iā Kāwika. Um, a ua kākoʻo mau ʻo ia iā Kāwika ma nā ʻano hanana nui a nā ʻano pilikia like ʻole o kona ola. Um, a ʻo kekahi mea aʻu i aloha nui ai, ʻo ia kona hōʻike mau ʻana a hoʻomanaʻo ʻana iā Kāwika i ka mana o ke Akua. A um, pehea e hiki ai ʻo um, you know, iā Iesū lāua ʻo ke Akua e e hoʻoponopono ai i nā pilikia o ke ola. Um, no laila, i kekahi kiʻiaka ʻē aʻe, Keaulolo? Um, he aha nā ʻano o kekahi hoa aloha pono? Um, hiki ke ʻano noʻonoʻo e pili ana i kēia um, nīnau, akā noʻu, ʻo kēia koʻu, er, koʻu hoa aloha, koʻu hoa pili ʻo Hana Kuaia kona inoa. Um, ua hoʻokamaʻāina au me ia ma ʻaneʻi ma ke kula ma mua o koʻu mikiona, ua lilo māua he um, hoa lumi. A laila, ua hele māua ma ko māua mikiona, a laila ua hoʻi mai a he mau hoa lumi. Um, a ʻo kekahi mea nani loa e pili ana i ko mākou pilina, ʻo ia ka hoʻo um, paʻu mau māua i ka hoʻokokoke aku ʻana iā Iesū Kristo um, i loko o ko māua pilina um, hoa. A nā mea a pau a, a māua e hana ai, mamake e ʻano hoʻokokoke iā Iesū Kristo, um, ka hele ʻana i ka hale laʻa, a i ʻole ka hele ʻana i ka hale pule, ka hoʻouna ʻana i kekahi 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 mau paukū mai ka um, mai nā puke hemolele, um, ke kōkua ʻana Um, ma ke aloha ʻana kekahi kekahi, ka, ke kana, kaʻana like ʻana i nā moʻolelo mai ka mikiona e um, ʻano hoʻoikaika ai i ko, i ko mākou aloha iā ke Akua. Um, a noʻu ʻo kēlā kekahi ʻano hoa aloha pono. Um, kekahi hoa e hoʻokokoke aku ai i um, i ke Akua a kekahi hoa e uh, ʻano kōkua aku ai iā ʻoe no ka hoʻokō ʻana i nā pahuhopu, i ka mau pahuhopu o ke ola. Um, loaʻa kekahi i kekahi mau manaʻo e pili ana i kēia nīnau. Kekahi. Maikaʻi loa ka laʻana āu i hāpai ai. Kūpono nō. Mm-hmm. Maikaʻi nā hoa pono. Yeah. ʻAe. Mahalo. Okay. No laila, um, me kēia ʻano pilina ma waena o Ionakana lāua ʻo Kāwika, uh, ua hoʻomaka e ʻo Kāwika e ʻano komo i loko o nā kaua, um, ʻoiai ua ʻike ka poʻe i kona mana nui, uh, more like ka pilina āna e loaʻa ai me ke Akua. Um, a ua ʻo kēia ka wā i launa pū ai ʻo ia me Saula, he kāne um, ʻano like me Kolia, akā ʻaʻole i weliweli loa e like me ia, akā ua um, he kāne i hoʻopilikia nui um, i ho ʻae, i ʻano hoʻopilikia i ka poʻe. A ua loaʻa kekahi wā āna i hiki ke hoʻopepehi iā, iā Saula. Akā, ua ʻike ʻo ia iā Saula um, me ke aloha, a ʻaʻole ʻo ia i hana i kekahi mea me ia, a ua noi ʻo ia iā ia e um, hoʻoponopono a e hoʻomau me kona ola, a ua kala ʻo ia iā ia a ma muli o um, ma muli o kona aloha iā Saula. A ua ʻano pā koʻu naʻau, ʻoiai ʻike mau ʻia kēia mau moʻolelo o nā, nā kāula, nā, nā alakaʻi o, o, um, o ka hale pule um, ma ka um, ma ka ma nā puke hemolele like, ke kala koke ʻana a me ke aloha nui o nā alakaʻi i ka poʻe. Um, a ua manaʻo wau, no ke aha e paʻakikī loa ai ke kala aku ʻana i ka poʻe? Um, keu hoʻi kēia mau lā. Uh, ua manaʻo koke au, like, well, ʻaʻole lawa koʻu aloha. I guess. Um, a, akā manaʻo wau, well, aloha nui wau i ka poʻe, akā ʻaʻole lawa i koʻu manaʻo ke, um, no ke kala koke ʻana. Um, noʻu pono e ʻano um, hoʻokaʻawale iaʻu iho mai kēlā kanaka, ʻano hoʻoponopono iaʻu iho, a laila ma hope hiki iaʻu ke kala ma ma o kekahi wā. Um, akā, i ko ʻoukou manaʻo, no ke aha e paʻakikī ke kala aku i ka poʻe um, me ka wikiwiki? ʻOiai, loaʻa nō nā laʻana he nui i loko o ka puke Paipala no ke aha e paʻakikī ai kēia mau lā. ʻAnakē Kehau, Make Kehau, Uh, kekahi. oh, yeah, so ʻo kaʻu e noʻonoʻo koke nei, ʻo ia nō kēlā um, ʻōlelo noʻeau, a i ʻole he ʻōlelo paipai nō ia. Hoʻokahi lāʻau lapaʻau o ka mihi. Ah, um, ma kahi o kekahi mahina aku nei, ua walaʻau māua ʻo kekahi hoa paikau no ka mea holo ʻo ia ma ka pāʻū kēlā ʻano hanana i um, pili loa ai wau. Um, eia naʻe, uh, ua kupu mai kekahi ʻano mea ma waena o māua, a ua ukiuki wau iā ia ma muli o kona hoʻokō ʻole i, um, i kekahi hoʻohiki ma waena o māua. Um, eia naʻe, mahalo ke Akua no ka mea, ua, kohu mea lā, ua nakili ka noʻonoʻo, ua a i ʻole ua hoʻā ʻia kekahi ʻano mea i loko o kuʻu wahi naʻau no ka mea hoʻomanaʻo wau i koʻu wā holo pāʻū, holo lio a me ka pāʻū a ua noʻonoʻo wau, ho, nui ʻino ka hana, ua nui ka hana, ka hoʻomākaukau a pēlā aku. A laila ua Noʻonoʻo wau, ah, e aho ka huikala aku i kēlā wahi hoa no ka mea, pēlā paha ʻo ia i kēia manawa, ua me ka nui o ka hana. No laila, inā e hiki ana ke, ke, um, ke noʻonoʻo pono, ʻaʻole ʻoe ka mea nui. E, e nānā pono i ka, i ka mea nui, a ʻaʻole nō wau nō ia o kēia hanana pehea lā e ola maikaʻi ai kēia kanaka i hiki iā ia ke hoʻokō i kona kuleana no ka mea he kuini ʻo ia i kēia makahiki a ua kau ka noʻonoʻo, ah, Hoʻokuʻu e Kehau, e aho ka hoʻokuʻu hoʻokuʻu ʻia. A ʻo ia kaʻu i hana ai, walaʻau pū māua ma ke kelepona, hoʻokuʻu ʻia, a e, e kōkua ana wau iā ʻoe, a he aha lā ka hopena ma kuʻu naʻau? Ua hoʻopalupalu ʻia a ua hoʻopiha ʻia me ke aloha i kēlā wahi kanaka. A, a ʻo ia nō ka makemake, ʻeā, e hoʻopihapiha ka naʻau me ke aloha no ia kanaka. No laila, ʻo ia kekahi mea a pono e aʻo mau ʻia. He haʻawina e aʻo mau ʻia ana kēlā me kēia manawa o ke ola. So, ʻo ia nō he haʻawina e aʻo mau ana. Mahalo. ʻAe, he mea e Yeah, he haʻawina e pono ai e hoʻomanaʻo mau ʻia. Um, a ʻaʻale maʻalahi kēia ʻano haʻawina, a manaʻo wau ʻaʻale ana e maʻalahi ke hoʻomau i ka um, ke kala aku ʻana i ka poʻe, akā loaʻa nā pōmaikaʻi he nui i loko o ke kala aku ʻana i ka poʻe. No laila, pono au e hoʻomanaʻo iaʻu iho i a hoʻololi i koʻu ʻano kuanaʻike no ke kala aku ʻana. ʻAʻale ia he mea hoʻonāwaliwali, akā he mea e hoʻoikaika ai iaʻu iho. Um, a Pono au e ʻike, e loaʻa nō ana nā pōmaikaʻi he nui i loko o kēia kala, kala ʻana, a, E um, Hualaʻi, ma, ʻeō. he, he, ua puka mai kekahi manaʻo. Mm-hmm. No ka hoʻopalupalu ʻana i ka naʻau ʻAe. e mihi aku, e kala aku i nā poʻe. A ʻo Kawika, ua aka akamai ʻo ia i ka haku mele ʻana, e? Nā Mm. poema paha. A i loko o kēlā mau halelū, hōʻike ʻia kona inaina, kona huhū, kēlā mau mea a pau e, i ke Akua. A i kuʻu manaʻo, maikaʻi ke kākau ʻana, ke kahakaha ʻana nā manaʻo i ka Mm. pepa. E heluhelu, e nānā a hāʻawi aku i ke Akua. Me he mea lā he mea, he manu e lele ana i ka lani, e. Eia ke Akua, eia kuʻu naʻau, a ʻehaʻeha nō i ka mea a hāʻawi aku i ke Akua. A inā mamake e haku i mele, maikaʻi ka mele ʻana. Akā, ʻo kēia mau mea, he mea e hoʻokuʻu aku ai, ʻeā, ʻano like me ka pule, he mea e hoʻokuʻu aku ai i ke Akua. Akā, inā hoʻopaʻa ia i loko o kou ola, ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia. E like me ke kukae paʻa, e, ʻaʻole holo. ʻAʻole holo ana ʻoe i loko o kou ola inā ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia. Mm-hmm. ʻAe, mahalo. Loaʻa nō nā ala he nui e hoʻokuʻu ai kēlā ʻano inaina i loko ko kākou, i loko o kākou. Pono wale e ʻike pehea o he aha kēlā mau ʻano ala? A He pehea nalu e paha? hoʻohana? ʻAe. Loaʻa nō nā ala he nui, akā loaʻa nō. Pono e ʻimi a, a hoʻohana. No laila, mahalo. Um, kekahi aku ke ʻoluʻolu. Ok, no laila, um, ma ka pau ʻana o kēia, o kēia ka, ke ʻano panina o kēia haʻawina o kēia pule, uh, ma, hiki iā kākou ke ʻike ua koho mau ʻo Kāwika i ka pono. Um, a i loko nō ka Ua ʻano kānalua i ka hiki ke hana, ua kūpaʻa mau ʻo ia a ua nīnau mau ʻo ia iā, or ʻaʻole nīnau, ua noi mau ʻo ia iā ke Akua i ke ala kūpono e hele ai, he aha kāna e hana ai, a ua koho mau i ka hana pono. A ua manaʻo wau maikaʻi loa kēlā um, ʻano manaʻo. Um, a hiki ke, ma muli o ka manawa, um, hiki ke ʻano ʻike i loko o ka ʻike ʻole ʻia um, e nā kānaka ʻē aʻe, ʻaʻole, well, mai hana i ka hana kūpono um, no ka pono o nā kānaka wale nō. E hana i nā hana pono no nou ponoʻī, no nā kānaka kekahi, akā hiki ke hana i nā mea pono inā ʻaʻole ʻike ʻia. Um, noʻonoʻo mau wau i kēlā mele The Lord is Watching You. Um, a he ʻano mele hoʻomakeʻaka, um, he mele reggae, akā uh, loaʻa kekahi lālani mele e ʻōlelo ai, um, like, just remember the Lord is watching you. No laila, inā, inā ʻaʻole, well, hiki ke hana i nā ʻano mea like ʻole, um, a manaʻo kākou, oh, ʻaʻole, ʻaʻole i ʻike ʻia e kekahi kanaka. E hoʻomanaʻo kākou, hiki nō ke ʻike ʻia e ke Akua, a ke nānā mau nei ʻo ke Akua iā kākou. No laila, pehea e kūpaʻa mau ai i ka hana pono, e hoʻololi i ko kākou puʻuwai, e hoʻoulu aku i ko kākou aloha, a e hilinaʻi aku iā Iesū Kristo no ka hoʻokele pono ʻana i ko kākou ola. A hiki kekahi mea ʻē aʻe. Um, Ok, hiki kahi mea ʻē aʻe, ʻoiai ua ʻōlelo ʻē au i kēia. No laila, um, no ka panina o kēia um, haʻawina, keu hoʻi, um, ʻo kēia ka haʻawina nui. E kōkua pū ʻo, e kōkua pū ana ʻo ia iā kākou i ko kākou mau kaua ʻuhane. No laila, um, ʻae ua walaʻau kākou e pili ana i ke kaua ma waena o Kolia lāua ʻo Kāwika, Kāwika lāua ʻo Saula, um, kāna mau hana no ka. ʻano paio ʻana i kēia mau kaua um, ma waena o ka pilina ma waena o ia me Ionakana, a laila Kāwika lāua ʻo Iesū Kristo. No laila, hiki iā kākou, ʻaʻale hiki iā kākou ke hoʻomanaʻo Um, e kōkua nō ana ʻo ke Akua iā kākou i loko o ko kākou mau kaua ʻuhane, um, a me nā kaua o ke ola. Akā, pono pū e ʻike a, um, i ka waiwai o ka ʻimi ʻana, ʻimi aku ana i ke kōkua no nā kaua ʻuhane kekahi. Um, ʻoiai, nā mea pili ʻuhane, ʻoiai ʻo kēlā kekahi mea koʻikoʻi loa um, i loko o ko kākou ola. Um, no laila, e hoʻomau i ka ʻimi aku ʻana i ke kōkua um, maiā ke Akua, a e ʻae hilinaʻi aku iā Iesū Kristo no ka hāʻawi ʻana mai iā mākou i ka mana um, no ka hoʻokele pono ʻana i nā kaua o ke ola, keu hoʻi nā kaua ʻuhane. Uh, loaʻa kekahi i kekahi ʻano manaʻo ma mua o ka panina? Maikaʻi. Okay, no laila, um, ʻo ia ihola koʻu mau manaʻo, um, a manaʻolana wau e ua hiki iā ʻoukou ke ʻike pono i nā um, kolia i loko o kou ola a pehea e paio ai i kēlā mau kolia um, ma waena o nā pilina me me ka ʻohana, nā hoa, me ka ʻUhane Hemolele, me Iesū Kristo, a pehea e paio mau ai um, i kēlā mau kaua uh, i loko o ko kākou ola. No laila, ʻo ia ihola koʻu manaʻo uh, ma ka inoa Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Hualaʻi. Mahalo ka hoʻokele ʻia kēlā haʻawina a e he, he pule kēia no kākou a pau. I loko o kēia pule i, e hiki mai ana e, e noʻonoʻo pono kākou i ka hana ma mua o ka ʻōlelo aku, ka hana aku, e hiki ana ke noʻonoʻo ʻia, oh, E kūpono kēlā, e, no ka mea, nānā ʻia wau e ke Akua. No laila, um, ʻae, mahalo nui. A ʻo kēia ka hopena o ka haʻawina i kēia lā, a makemake e pani ʻia me ka pule hoʻokuʻu a e noi ʻia ana ʻo ʻoe e um, Kaipolani, ke ʻoluʻolu. Mahalo. E ke Akua mana loa, eia mākou i ʻĀkoakoa ʻEnehana me ka mililani ʻana aku iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai ma luna o mākou a no kēia wā i hiki ai iā mākou ke hui a kamaʻilio kūkā no Dāvida, Saula, um, me Ionatana, nā hoa pili, kona hoa pili, a no nā moʻolelo i palapala ʻia ma ka Paipala a ma nā palapala hemolele e hoʻoikaika mai ana i ko mākou um, mau manaʻo, ko mākou mau naʻau. ʻO ʻoe pū me mākou e ke Akua ma ka holo o kēia pule, uh, nāu nō e hoʻomana mai iā mākou i hiki ke lanakila ma luna o nā kolia ma, nā, ma ke ola. Nāu nō e ke Akua e hōʻike mai um, kahi e hoʻomaha ai ko mākou naʻau. Nāu nō e hoʻopiha mai iā mākou me ke aloha pau ʻole e like me, e like me kou aloha no mākou, i hiki ke kala, kala koke aku i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Uh, eia mākou ke mililani aku nei iā ʻoe, hoʻonani aku ana iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iesū, nāna i ʻauamo, a nāna i a molia nāna i ʻālana mai i kona ola i hiki ke pakele ʻia ma nā ʻano a pau. Nāu nō e kōkua mai, hoʻoikaika mai iā mākou e hoʻomanaʻo mau aku iā ia ma nā ʻano hana like ʻole e hiki ke kia loa ma luna o ka holomua ʻana i mua me ka hahai pū ʻana ʻana aku iā ia. A eia kā mākou leo pule e waiho nei i mua ou, ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū, ka mea aloha nui ʻia. ʻĀmene. Mahalo nui. Hui hou kākou. Hou.